Yog. Xyo Mim txawm teb hais tias, Yaj Kob, yog no no koj ces rub pam los vov xwb mas los? Yaj Kob rov qab hais ntxiv hais tias, Xyo Mim, no no kuv li ces koj mam li pw koj, kuv yuav sawv mus rau tawm nte kom ib ce sov tso. Xyo Mim thiaj li teb hais tias, Yog li ces wb sawv mus mas. Thaum no Yaj Kob thiaj li sawv tseem ua ntej, nws txawm maub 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 los mus xuas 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 ua cas nws txawm los mus xuas tau lub niag nruas tseem dai ntawm tus ncej tag. Thaum no ua rau Yaj Kob haj yam poob siab loj heev, nws mam li paub kiag tias, Ub, tej no ntshe yog lawv ua rau Xyo Mim ntag lauj. Thaum no Yaj Kob thiaj li xav zoj, ua zaj twg los ntshe yuav tsis zoo lawm, ces nws thiaj li mam xuas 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 mus rau pem hauv plag saib lub qhov cub nyob qhov twg lawm. Thaum nws xuas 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 mus txog ua cas lub niag qhov cub twb txias tag zoo nkaus li twb tsis siv los tau tsheej hlis lawm. Yaj Kob txawm hnov Xyo Mim maub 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 xuas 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 los tib tug qeeb tsawv qeeb tsawv los. Yaj Kob, koj rauv puas tau taws os? Yaj Kob ntshai ntshai ces nws txawm tsis teb li. Ces nws rov qab ncav mus xuas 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 ib ncig ntawm lub qhov cub ntawd no ua ciav tseem muaj ob peb daim nyuag ntshiv taws uas yog lawv twb muab tws tau tej daim me me nyias nyias, tab sis mas lawv ho rauv tsis tau tag. Ces Yaj Kob thiaj li mus sua zog coj los pov kiag rau hauv lub qhov cub. Tam sim ntawd ces Xyo Mim twb los zaum kiag ntawm Yaj Kob ib sab. Yaj Kob mam li ua tib zoo mloog no ua cas tsw tsw lwj tsw nyoos ntxiag ntawm nws ib sab, ho ua pa tib tug hawb lawg xwb. Thaum nkawd mus pw ua ke saum txaj mas zoo nkaus li nkawd tseem xav tej lus zoo tham tej lus zoo xwb, ces tsis tau xav txog dab tsi hlo li, thiaj li ua rau Yaj Kob mloog tsis tau qhov txawv ntawm Xyo Mim. Ces thaum Xyo Mim twb xoom xaim hais tias tsam Yaj Kob ho yuav lam ua tej yam dab tsi txawv, thaum no ces Xyo Mim twb pib txhawj lawm, thiaj li hnov nws ua pa hawb lawg ho tib tug txog siav qhi. Thaum no Yaj Kob thiaj li thau kiag tau ib lub txheeb ntais ntawd hauv nws lub hnab los. Thaum no Yaj Kob thiaj li muab kiag ib tug txheeb ntais ntawd coj los tib txhuam cig nrov voog, pom kev ib nyuag vuag, tsaus nyo ib ncig hauv tsev. Twb tsis tha yuav tsa muag mus saib qhov twg li, ces txawm muab tus txheeb ntais tso plhuav rau hauv cov ntshis taws, pom cig liab pliv nyo ncho pa, yuav ciaj ho tsis ciaj, yuav tuag ho tsis tuag. Ces Yaj Kob thiaj li rov qab thau kiag ib tug coj los tib txhuam cig plaws, rov qab muab tso plhuav mus ntxiv kom cov nplaim taws thiaj li cig zoo.